Lwm sub, lwm sub no peb caug. Neeg coob tiag tiag, tag nrho cov tuaj no ces tuaj lwm sub du lug. Xav tau mus koj lab thiab muaj ceem na. Pab no ces ib yam du lug, pab no. Cov tuaj plav tuaj. Cov no plov, cov no Hmoob loj, txij kiag ntawm lub tsheb no rau tom no, los rau qhov no, Hmoob Yaj, Hmoob Yaj. Cov yog Xyooj, Cuag, tab tom twb tsis muaj nkauj npua no cuag no. Kuv mas kuv nyiam kom cuag nplaum, xyoo laus cuag, xyoo laus thiaj nrov muaj ceem thiaj mus deb. Tsis muaj, tsis muaj na. Paj kaj khiav lawm. Tag nrho cov no no ces tuaj lwm sub du lug xwb, xyoo no xyoo tshiab tuaj, neeg mas tuaj coob tiag tiag. Muaj ke ne, muaj ke mas tsis tag mob na. Nyob koj txiv ne. Npaj ib ntsis ces wb teeb qhov no ces wb mus lawm. Teeb qhov ces kom lawv txhob phoom. Nej txhob phoom os no ces teeb nyob nws kov mas. Npaj teeb os. Teeb rau tom no ces kom lawv txhob phoom ces nkag mus. Txhob teeb mus tom ko hnub ci ci, teeb mus tom hnub ci ci no thiaj pom. Pais lawm, lwm sub lawm. Peb sim mus ntej na. Mus ntej. Peb lwm ntej na. Xyoo peb lwm. Npaj lwm. Nyob sab tod los, nyob sab tod lawm. Ces lawv npaj nkag rau hauv no. Sab tod los. Tas. Ub, tuaj kiag tag tsis pom thiab. Nyob tau qhov nyuag neb tuav los koj tej siab, lwm saud thiaj li tau. Ntsis kiag koj mas. Ntsis kiag koj mas. Qhov no thiaj mus tau, mus qhov no tas li thiab. Yog, rov qab thim, thim, thim. Tom qab tom no tso. Cov teg tag tag xwb. Cov tom no yog Hmoob Lauj Hmoob Pawv. Hmoob Lauj Hmoob Txwj cov tom no. Cov tom no Hmoob Yaj Hmoob Pawv. Tev nrog peb mus txog twg thiab, ob los mus thiab. Tsis tau dhau ces lam xwb os. Lwm no pais ces leej twg yuav nkag los rov qab los. Tawm tso. Tawm tau lauj. Tuam. Tas lawm. Tas li. Ntxim tsis muaj mos txwv kiag. Twb kuv tej txhais kuv nqa tuaj tua tab sis cas tuaj txog no lawv hais kuv mam nco tau. Kuv twb thau los thau plaub lub no cia nqa tuaj tab sis cas kuv tuaj ces tsis nco qab lawm. Khaub ncaws. Ua zam kev. Saib tab AK no tua xwb. Lawv tuaj pom tod. Ib leeg hli os. Tus npaj ntiab npaj ntiab ces yog. Xav tua luag. Ua ntses koj los tsib xwb os. Yog luag tuaj luag tom ob tug tuaj li. Ka la los no thiaj li muab. No tau muaj ceem, suab tua phom. Dhau ntev luaj li, daig thiab cas. Rab no yeej no, kuag no rab no. Rab nej xyoo tua tom qab thiab daig. Tua daig no mas thiab tiag. Cov pab coj ti ko tom no. Cas, muaj neeg tua, tua tais cas dawj ntev luaj lawm. Mus saib, mus saib lawm. Naj npawb los. Heev tas lawm. Kom cov me nyuam koj txav, txav ib ntsis plav toob me rau. Txav na, txav na. Tas los, mus yaj tas no xwb los. Ua tiag. Tshuav naj npawb, kwv naj npawb tuaj los. Kwv naj npawb tuaj tua thiab me tseem. Txhawj kiag. Tau nej tsis nqa ib leeg ib npas tuaj mas. Txhob maj. Yog no txhawb tau, yog no txhawb. Tua tsi, tua heev lawm. Chim tshaj plaws. Tseem nkaus li koj tsis lo lus hais ntag yawg. Koj lo lus ko ces ntuab nkaus ntag. Muaj tas es. Saib lawm. Tua thiab no. Tua thiab. Tua thiab no. Twb mas tuaj dhau los thiab. Yog no ho los yuav los sim yawg cov thiab no. No seb yog heev npaum cas lawm. Ua xya teg no cov. Heev tiag tiag rab no. Qhov tau xwb lub. Saib lawm, saib lawm. Dai lawm. Yog tua dai tas dai. Hmoob Lauj tab tom tus lawm, tuaj tuaj sab tom no zoo li yog Hmoob Vaj lawm. Tus sab tom no ces yog Hmoob Xyooj lawm, Hmoob Choj os, Hmoob Vaj. Coj los saib Hmoob Yaj dua lawm. Hmoob Yaj. Muab ntev lub ntsis uas qhov kuj kuj koj rau cov me yog sib ua. Qhov tsuas koj cov ne? Koj cov ne? Tsis nco qab nqa ne, kuv twb thauj tas los tsis tas tuaj kuv tsis. Nws twb mus nqa mus txwv ntag. Kuv laj lab nqa kuv thauj kuv nqa tuaj no tsis tuaj kuv tsis maj maj tsis tuaj. Tshuav thiab lawm, tshuav thiab lawm. Yog tsis nyoog li lawm. Tag nrho li no, Hmoob Yaj ces tag na. Cas tsis khiav kom nws npas tawm plaws los no mas ib tug tawm ntag. Saib niag los xo tsis muaj zog li yog. Lawv tuaj ib teg tuaj. No ces peb ho yuav los mus saib Hmoob Lauj lawm. Hmoob Lauj. Hmoob Lauj na, tam sim no peb npaj siab saib Hmoob Lauj yog Hmoob Lauj yuav pom heev tshaj plaws li Hmoob Lauj.